Che bel. Mamma mia. Questo è... Che finché no porta casa ancora. Vai, vai. Ogni tanto quando son vivo. Vanni verso l'altana. Sto albero qua che... Wow. Oh. Sì, l'ha tagliato fortemente. Ciao. Ciao. Ventoline. Wow. Ciao, grazie. Aspetta che... No, no, fai, fai, fai. Ma tu qua, tu, eh? No, no, no. Ah. Bravo, ok. Buongiorno. Buongiorno.